Hola a toos y a toes, bien llegaos y bien llegaes, collacios y collacies, a un nuevu vídeo de Alma de Lloca. Güei vamos facer, o vamos tastiar, prebar, nun sé qué dicir. Tastiar. Tastiar. Antoxos de preñaes. Entamamos. Voi comer agora mazana con sal. Dicen que ye mui típico de les preñaes. A ver, yo nun toi preñá ni nada d'eso, ¿eh? Esto que quede claro. Estoi un poco gocha porque voi comela ensin limpiar. Joder, esto ta duro, ¿eh? Mierda. Ya toi toa moyá. Bueno, agarramos un poquitín de mazana. Oye, yo voi comela con un poquitín de cianuro, ¿no? Porque nun hice el corazón. La verdá que doi pena y dolor, ¿eh? Pero bueno. Y agora abrimos el paquete de sal. Esta ye la que come el mi cámara, la que tien en casa. Sal grueso. Díxomelo él. ¿A que sí? Diz que sí. Pues facelo como si esto fuere un snack, ¿no? Quita ahí el culo. Vamos a hacerlo así, a ver. Coño. ¿Vese? Como les del maquillaxe, ¿no? Que faen así. ¿Vese bien? Nun me gusta nada, ¿eh? La verdá. Ta malísimo, chico. Uf. Oh, vamos con lo siguiente. Mazana con tabasco. A ver. Esto nun ta pagao, eh. Los mis admiradores que vienen a veme. Pica, ¿eh? Pica, pica. Bueno, me gusta. Va malo. Tampoco lo comería yo muncho, ¿eh? Pero bueno, ta bueno. Doi un 6. Agora vamos prebar el chicolate con patates frites. Yo creo que esto va prestame, porque yo soi d'eses que comen les patates frites conxelao y eses coses. Nun me ponga esa cara. A que vosotres tamién coméis patates frites conxelao. Conxelao de nata, de chicolate. El de fresa non, pero porque el xelao de fresa. Estes patates frites son d'una calidá, chaval. Son buenes. Son de les que son como campesines. Tan, buah. Riquísimo. Eso me presta, ¿eh? Ta bueno. Que es un poco. Oye, si meto un poco tabasco enriba. Guai, un poco mazana tamién. Esto, que lo tengo mordío de enantes. Nun me da más. Uf. Perdón, siéntolo. Es que acabo de limpiar el culo. Pero con mierda descompuesta, ¿eh? De esta de la cagalera que te da la sidre, ¿eh? De esa. Voi lavame, vengo agora. Lo siguiente que vamos tastiar va a ser un poquiñín de pan, pan de molde con limón y sal. Con limón y sal. Había un paisano que decía que golía a vinagre. Acuérdeste que facía así. Huele a vinagre. Decía eso. Abrimos el limón. Y yo voi facer una gocha, pero ye que así depués limpio menos. Empapar el pan, el limón que acabó na mesa. Así. Voi echar un poquitín más, ¿eh? Y ahora tampoco voi ser tan burra como enantes. Echar ahí una plizca. Pa arriba, pa abaxo, pal centro y pa dientro. A ver. Pues tiene un toque exótico, ¿eh? No, de verdad. Tiene un toque exótico. A mí esto préstame. Ta bueno. Oye, después de les patates con chocolate, que ya ves lo que más me preste, ¿eh? Ta bueno, ta bueno. Bueno, pues hasta equí el nuevu vídeo d'Almadilloca de tastiando antoxos de preñaes. Nun sé qué os paeció, nun sé si vosotres, les paisanes, muyeres, moces que teis o tuviereis preñaes, comiereis otres coses tando preñaes, dexáimelo na caxa de descripción. Y, pues, quiciabes lo tastie yo n'otru momento. Bonito nun pienso tastiar y anchoes tampoco, y mayonesa tampoco. El restu, abaxo too. Un besu mui grande.